Анаабыр улууһун Сааскылаах бөһүөлэгин оскуолатыгар Албан аат күнүгэр анаммыт аһаҕас уруоктар ыытылыннылар. Манна оҕолорго Ленинград блокадатын историятын билиһиннэрдилэр. Үөрэх кыһатыгар Гузия Андросова сырытта. Тохсунньу ый хүрбэһэттис күнүгэр Анаабыр улууһун Сааскылаах бөһүөлэгэр Албан аат күнүгэр аналлаах, ол эбэтэр Ленинград куорат блокадаттан босхолонуутун туһунан кэпсиир оскуола оҕолоругар аһаҕас уруоктар ыытылыннылар. Культура үлэһиттэрэ, музей, библиотека уонна Кулууп үлэһиттэрэ биһиги Ленинградпыт блокадата 74 сылыгар аналлаах уроки мужества и патриотизма диэн уруоктар буола тураллар. Бу күҥҥэ улуустааҕы кыраайы үөрэтэр музейга бэһис кылаас үөрэнээччилэртэн саҕалаан элбэх оҕо кэлэн дойдубут сэрии сыллардааҕы ыарахан олохторун историятын туһунан истэн, сөҕөн олус интэриэһиргээтилэр. Ленинград блокадатын туһунан мин билэр этим, только бүгүн үчүгэй баайдык биллим. Уонна дьоннор наанрык олорбуттар, дэлбиэчиктаабыттар, дьоро дьонор эбиттэр. Ити курдук аны олунньу иккис күнүгэр Сталинград куорат кыайыытыгар аналлаах тэрээһин буолара күүтүллэр. Гудея Андросова, Василий Николаев, Саха телевидениетэ, Анаабыр.